Egglospróf er próf sem er hægt að nota ef að kona vill komast að því hvenar hún hefur egglos ef hún er að reyna að verða ólétt. Egglospróf virkar ekkert ósvipað og þungunapróf, þetta er svona pinni sem er pissað á og það er í raun þannig að egglosið í líkamanum því er stýrt af hormónum, þess að líkaminn gefur frá sér hormón sem segja eggjastokkunum að losa egg á réttum tíma og þessi egglospróf þau nema hvaða er mikið af þessum hormónum í líkamanum og hvenær er þá líklegt að líkaminn sé eða hvern líkaminn sé að losa egg. Þetta er ekkert alveg hár nákvæmt en þetta gefur samt betri hugmynd heldur en að giska bara á þetta.